Hello ng Pipi. Happy birthday po. Naway patuloy ko pang pagalingin ng Panginoon at bigyan ka pa niya ng mahabang buhay. I wish you all the best on you, no Pipi. At laging tayong magdasal sa Panginoon. Think positive po always. Be good health. At maging masaya sa buhay. Happy birthday po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy 66th birthday, Pipay. Happy 66 Pipoy! Happy birthday, Agaw, Pipe. Wish ko lang ay daghan pang taon. Hunungan ng pag-inom. Enjoy lang, enjoy. Magpagaling ka. Bye-bye. Bye-bye. Sa Cebu, inom tayo tuba. Lipay ito. Kuya. Happy birthday, Tatay Pepe! I love you. I love you. Ako dong, wish ko na ako nimo. Happy birthday. Ugma puhon. Sana tagaan pa ka og maayong taas sa kinabuhi. Dili na ka magkasakit. Aray ako niyang pumudong na magkita-kita pata. Kaya una pa ko'y kwarta dong mo, anak ko nimo. Kaso, galisod po ko karon. Happy birthday dong. Happy birthday po, Tatay Pepe. Happy birthday, Dong! Sana may marami pang karawan na parating sa buhay mo. Kumusta ka, Dong? Pagaling ka na maigi. Tagay tayo.